WhatsApp or mazé edde, social media r mazé dahá félair. Eén honó Allar bonda eén gorí gorí guñça Arkanoré dóngco gorí félaiyé, guñça Rohingyar bisóddo nissó nabud gorí félaiyé, ar honó zaga nái, ar honó tákibo de endilla honó rasta yó nái, honó modí yó dahá no zar. Endilla arsa baade onora becá becí fúinno de asé, bout video ókkol laimmé ar daháiye batel ókkole. Batel ókkole Mondhúr mazé Bormá hókumot loi miliyóre kiyé de asé Bují boniyóre dahár, kiyé Sekaimu boniyóre dahár, kiyé de asé Bomu boniyóre dahár, kiyé Boucó boniyóre dahár. Endilla mukabara átot loi loiyóre, walic hañdot loi loiyóre, tarfore de asé Sekemor mazé, tibilor mazé boiyóre, gan átot loi loiyóre. Toi yar baade de asé bollokor mazé de asé, hóde añárar báiyainde, mujahéd báiyainde hóde, Sekemor mazé giya hóde King Song búa goráiye de hóde, King Song búa goráiye de hóde, Mok faile hóde dóri féler, musolman óile hóde zaito der. Ki húcir hotá. Te batel ókkolor ekkán mossos, yián do hámic kom asé, cúru óite ahér tok, zeén niki hók jomator ítarattú mithai felon na. Toi onora dekí faijjó, siníyo faijjó, ar honó siníbar edde rasta, ar honó zanibar honó ki nái. Endilla honó hotá yó nái, endilla ham ó nái. Bad baki zehón military giya, Mok bagi zehón Mondhúr mazé goilló, ítara dái aiyóre Laldiyar mazé giyé. Laldiyar mazé aiyóre zedún niki añárar maa bóinain Mondhúr foran basaibálla buli Laldiyar diyar mazé fara zagói, ítarattú de asé dhahaiti ókkol cúru goijjé, hone batel ókkole. Bad baki ó báiyain, ARSA hoódde ibá aijjó foijjonto Arkanor mazé kayem asé, batel ókkol bekkún lori giyé goi, dái giyé goi. Endilla honó manúic no dekílam de aijjó tok. Endilla Malaysiattú, Saudi Arabottu, Indiattú, añára 10cúa bái, 5cúa bái, 50cúa bái, 100túa bái, añára Arkanot zaibálla, ARSAr fúañti ham goríbálla, kaferor loi loríbálla, cahadot faibálla buliyóre, nizor din Islamoré basaibálla, nizor Arkanoré, wotónoré basaibálla buliyóre, honó uggúa bái manúic toiyar óiye de nái. Cúdu ki asé de, WhatsApp group or mazé e video ókkol tuli dóijje, ar ítaralla WhatsApp or mazé dua ókkol gorér, kiyé hákikot gorér, kiyé nomásot gorér, kiyé de asé endilla tahajjud fori gorér, hákikot dua goródde asé. Ar hodúne ende nomás no fori, ottór nomás ottór mazé no foriyóre, eçe mobailor mazé, social mediar mazé aiyóre, assú sodda dua háir gorér. Toi añára endillar mazé fúrai giyí goi, zaiyum boi, ar bad baki kissú nái eçe, ar tákibar foila to ekkená gorí asé hoilam, ehón ar honó címa nái. Tarforeyó honó báiyain, honó murubbi ókkol ennán no goré de ki, Malaysiattú honó murubbi, becá beci social mediar mazé Rohingyar murubbi ókkol, ende sailé, endilla Malaysiat, Saudi Arabot, Indiat, Pakistanot, Australiat, zaga ba zaga mazé Rohingyar murubbi ókkol asé. Honó murubbi ókkole tíyaiyóre, e decor hókumolla hotá hoiyóre, entú kessú manúic Arkanor mazé fight goríbálla buliyóre, ARSAr loi cámil óiyore, endilla honikka toiyari goijjé de asé né? Nái. Ennán fet furani no, social mediat aiyóre, WhatsApp group or mazé aiyóre, assú sodda, ó báiyain ekká dua goijjó, añárar maa bóinaindor hálot endilla bigada, añárar maa bóinain fúrai féler, Arkan fúrai féler, ennán agoloti zani. Kiyólla? Mondhúr manúic ókkole aijjó foijjonto Mok bagir hotát tole, aijjó foijjonto Mok bagir miçar mazé, Mondhúr mazé hás gorí Arakan Rohingya Salvation Army re honikka zaga foijjonto no de, honikka ekka direc faní no de, honikka ek hotá bát no de. Bolke Monni fara, Honni fara hoódde eçe ki goijjé de hoó faro né? ARSA ye mal honnát garaiyé, ARSA ye mal honnát eijjé, endilla endilla cót cót mal hába felaiyé de, endilla óilde Rohingya ye. Endilla gairot sára kom añára. Sáñt diya zagar mazé ki goijjé de hoó faro né? Rohingya ye faiyé de mal endin Mogore lagai de hába felaiyé de, eddur asé de. Hotá buijjó né? Endilla bazi ókkol, Onora iín hono aijja hono mobailor mazé guzorile Arkan cánti no óibo, social mediar mazé guzorile Arkan cánti no óibo. Social mediar mazé guzori edde lekaleki gorí añára eddúr gorí faridde, duniyare zanai di faridde. Kintu onora to buzí faijjó, añára to buzí faijjí, duniyaye añárar hono mosola hól no goríbo de na. Ki goríbo de hoó faro né? Hórat hábaibo de becittú beci. Hórat dibo de becittú beci. Eddúr goríbo de. Añárar mosola sol gorí no dibo, ítara bilkul. Hotá buzó né de? Etókkal foijjonto ar Bormar hókumot hoódde ine añáráre neziliti dibo hoódde nan keéngorí etebar goródde. Aijjó foijjonto guñça Arkan Mogore di félai baade yó añáráre tará zodi apna buzíto bóli, ó añára ítarar right dir, ítarare añára neziliti dir, aiyó Rohingyar agreement goró, ere golo Rohingyare de asé ki goró, ela Arkanor mazé liyano. En hoiyó ítara sadaron endilla hono endilla international court or mazé, hono zagar mazé, UN or mazé ók, OIC lók, hono ekkán mazé zarra ekkán Rohingya demand goijjé de, kintu zarra ekkán demand loiyóre ítara hotá hoiyé de aijjó foijjonto nai. Kiyólla? Ítara Rohingya hoódde din kiyamot tor no dibo. Te añárattú aró báfibar kessú nai. Te beca beci murubbi ókkol asé fottí decó decór mazé, endilla honó zagar mazé, honó decór mazé, tíai, ar tíai noóileyó, hókumot loiyóre nofaredde óileyó, surhabaf óile surhabafe, obázi ókkol Malaysiattú aññí toiyar así. Wallah ki kosom háiyoré hoóidde, wallah billah tillah háiyoré hoóidde, Malaysiattú aññí toiyar así, aññí zaiyum bói, obái rasta faiyí de óile, obái onorá yó endilla hon hon bái zaiba de. Ere honikkiye hono tiya no dibo zaibálla, honikkiye hono rasta no dibo. Nizor rasta, nizor jonnot, nizottú tuwaiyóre ruwa foribo. Añáráre honikkiye taniyóre jonnotot no loi zaibo, honikkiye añáráre lorai gorí decót no loiyó no dibo. Etálla ó bái, aijja All Rohingya Advocacy Group or mazé aññí dawot ennan dite. Onorá Malaysiattú hon hon báiyain toiyar asó Arkanot zaibolla, nizor tiya loiyóre, beci no, 7000 tiya, Malai tiya, 7000 tiya loiyóre hon bái toiyar asó, añáre onorá personal contact gorí faribá. Endilla Arkanor mazé ARSAr fúañti cámil óiyore maa boinaindor izzot basaibálla adda, nizor wotonolla, din Islamore basaibálla buli, kolima córifore bulondo goríbálla buli, nize jonnotor mustahek bonibálla buli, cáhadot faibálla buli hon hon bái toiyar asó sai. Beca beci añára fet furani dahár social mediar mazé zaiyóre. Ó bázi ókkol, aññí onoráre kosom hái hoiyí de, wallá ki kosom háiyore hoiyí de, sai, ARSAr fúañti endilla hon hon bái toiyar asó. Ennan no buijjó. Añárattú beci sifot, añárar sifot beci hóraf, beci hoile beci hóraf, bázi ókkol. Kiyán hoódde óile, fukkulor maincé zulum hádde óile, Mokbar maincé maredde óile, añára Mondur maincé háñci, añára ni sef asé óiyore. Mondur maincór zulum sitar ór en hoódde óile, añára fosímor ikkar uttoror maincé háñci, añára sef así en óiyore. Mondur edda Busidongor bout maincé hoóilde así yar age, uttoror manúic ín dháiye goi. Añára aijjó foijjonto wotonor mazé así. Macállah, tabarakallah. Yián mani en no de ki, añára tuáñrattún aró uttoror manúic aró muckilot accíl. Fukkulor ni, yiántu beca beci zulum óil, kintu Mondur maincé, bout maincé háñcce de asé. Añára táka háñcce, iín aññí kosom háile koppara diya no foribó. Wallahul azim. Aijja Mondur hálot hondilla. Mondur ni zehón, aijja zehón zulum sitanor, endilla mari féler maa boinaindore, ya, ar fukkulor háñrir mazé era háñcir. Kiyólla añárar sifot endilla kiyólla óigiyoi? Fukkul edda Mondu, Mondu edda uttore, ki muckil asé de? Añára beggún Rohingya. Añáre fukkulor manúicore zodi hótom gorí félai de óile, buzí lowa foribó de añárattú Mondu hótom gorí félaibo. Mondu dóine zodi manúicore zodi mari félai de óile, Mondu uttor yó kessú manúic no rakíbo, ere inore yó mari félaibo. Asole tomma din añárar buza bilkul bul de zan Allah buli ore, añára edún hosto faidde. Aitalla buli ore aijjó de Mondur mazé añárar Mokbage dawot der, daker, kessú no goríbo hoiyé, ítarattú hoóde bul óiye de bul. En hoiyóre aijjó Mokbagir andare manúic ókkol zaiyóre táker goi. Ammotte neilla manúic ammotte goler goi. Cúndor gorí Mokbagir hotá loiyóre táker goi. Ó insán ókkol, keéngorí báifo? Tuáñr góror dhakór manúic mari félaiyé, tuáñre basai rakíbo de no. Ó Rohingya musolman ókkol, keéngorí tuñí demakor mazé loiyó de? Mondur mazé zodi 100, 200 manúic mari félaiyé de óile, tuñí, tuáñre ke basai rakíbo de, tuáñr ristadarore basai rakíbo de no. Wallahul azim, iín añárar buza óilde beci bul. Iín ar military edda Mok ennin, tara dinuwa ek. Ek no óito buli ore, Nekra Song ziín niki Mondur mazé maijjé hoór, Mokbagi goille hoór, dhok cók goille ore, brais goijjé buli hoór, iín beggún Nekra Song. Nekra asé mustokil Mog bagir uzu sáñt diyóre uldi giyói de endilla hodún masala. Etolla hoóide bazi ókkol iín ar honó fet furani añára mobile o social media mazé daháttun aró fet furani, daháttun aró, dua de goríyum añára beggúne yián de hámica añárattu Arkan Allah buli, Arkanor maa boin Allah buli re, añárattu mobile or mazé no, hás gorí nomaz or mazé, hás gorí dar fore de asé, tahajjud or mazé añárattu Arkanor manúic ókkololla dua háir gorá foribó. Beca beci hañdar ana foribó, Allah keéngorí ore añárar insán inore halot bodoli dibo hoódde, Allah keéngorí añárar insánore, añára hudúr Rohingyare modot goríbo hoódde, añára Rohingyar zendilla niki añárar hók báiyain asé, inore sef rakíbo hoódde jinis ennanore. Toi bout maincé hoó, hoóde ARSA hoçé giyé, ARSA ye ham kiyólla no gorér. Iín ó bazi ókkol, ó báiyain, onora zainta buli ore ARSA re ze hondilla zulum ókkol goijjé de, iín beggún nizor báiyain, nizor decótte goijjé de. Hotá buzó né ze, hókumote foijjonto, kafere foijjonto zulum no goré, nizor koume goijjé de endilla zulum. Hare? ARSA re. Kiyólla? Bilkúl buzíyore no sa. Añáre marer niki, dhákottu añáre zor gorá dir niki, dháke 10 zon manúic te dekí de ine sai táki faijjé de, endilla hodún koum añára. Buzó né ziya? Asolotor mazé iín wallahul azim onora sóo jahal, jahalot. Aiyédde manúic iínolla Rohingya kemfor mazé bilkúl sinta nai de endilla manúic asé. Zendilla doriyar mazé farai baccár mazé mori zargói ar mari félaiye bum mariyóre. Aijjó Malaysiar mazé dá, oinno oinno zagattú, Saudi Arabottu, Amerikattu, Australiattu, New Zealandottú manúic ókkole TikTok mediar mazé aiyóre cúndor gorí moza gorér, game kélar, tarfore de asé TikTok banar. Iín ki? Iín añár halot no to, añár halot aró kessú nazuk óibolla endilla nái to, ennan no buzí ya. Añára Malaysiar mazé nationality fai giyói, añára Malaysiat ai giyói, añára basi faijjí ennan no buzí ya. Wallahul azim. Saiyó onora montú zaiyóre hondilla óibo hoódde na. One ze decót tákiba táko, onoralla bicí muckil ói zaibo solafira hoódde na. Etolla ó báiyain, onora hás gorí, hás dile, ó báiyain, Arkanor mazé onora guruf bani bani, ARSA loiyóre, kontrek goríyore, endilla de asé, rasta tuwai, Arkanor mazé zaibolla ó báiyain ókkol, ó báiyain bidecor mazé bout bosór há felaiyó. Añára hámaká eddin no eddin mori zaiyum boi. Etolla ó báiyain nizor hókolla buli, edda din Islamolla buli, ar nize yó jonnotot zai faribálla buli añára beggún toiyari loi. Jomat bani bani añára ARSA loi kontrek gorí gorí ARSA r eçe zaiyóre tarfore de asé añára ki ói goi, cámil ói goi. Añára bidecót boni táki, añára Arkanot zaibálla buli añára ikhtiyar gorí. Hás gorí request gorí de añára Arkanot zaibálla buli ARSA r fúañti cámil óiyore ham goríbálla buli añára ikhtiyar loi. Eçe aijja lidar e en goríbo, folanaye en goríbo, e dosanaye en goríbo, iín honó hotá nái. Wallahul azim. Bulile maf gorí diyo bazi ókkol. Añí onorar kosom háiyore biccác di. Añí Allar loi wada gorí hoidde. Ó báiyain, hon hon toiyar asó? Onora hoiyóre aiyó, beci no. Malaysiar tiya 7000 tiya óile Malaysiattú already zai fariba, añí zimma así. Assalamu alaikum wa rahmatullah.